Tiene... Y está bien pintado, ¿eh? Llegamos a la Friki Plaza. Bueno, aquí podemos encontrar videojuegos. Bueno, vamos a dejar el siguiente video, la parte de la Friki Plaza. Por hoy es todo. ¿Y qué tal ese viaje al pasado? Muchos recordamos esos tacos que eran buenísimos, ¿no? Ahorita ya perdieron como ese toque. Como que están buenos para pasarla, pero pues ya no son como antes. Y los dejo con esta escena de mis niños chiquitos durmiéndose. Gracias por ver el video. Nos vemos en el próximo.